Croeso i chi gyd yma i sgwrs efo cyfarwyddwr artistig Theatr Genedlaethol Cymru a hefyd cyfarwyddwr y ddrama Chwalfa. Y syniad wan am Chwalfa am addasu nofel T. Rowland Hughes yn ddrama Lwyfan. O lle ddoth y syniad hwnnw tan benodol? Dwi wedi bod yn ynysu am gyfle i addasu nofel fawr, nofel clasur o nofel Cymraeg ar gyfer y llwyfan nes tro. Ac mi ddath cyfarwyddwr artistig Pontio, Elena Probert, ata i sbel fawr yn ôl rwan, flynyddoedd erbyn hyn, ac sôn wrthai, tybed fyddai gen Theatr Genedlaethol diddordeb mewn cynhyrchu drama i ddathlu agoriad y theatr newydd. Ac o fanna dechreuon ni. Ac wrth gwrs, nes i ddweud, wrth gwrs, mi fysa ni wrth yn bodd. Mae hynny am nifer o resymau. Mi ddechreuais i yng ngyrfa proffesiynol fel actor yn Theatr Gwynedd. Dwi'n un o raddedigion o Brifysgol Bangor. Mi nes i'n astudio yma yn yr adran Gymraeg. Ac bod fi ddim wedi astudio drama fel pwnc, mi o'n i'n ymwneud lot ar Gymdeithas Drama Gymraeg yma yn y nyddiau yn y Brifysgol, gweithio fo cyfarwyddwyr fel William R. Lewis a Graham Laker, ac wedi gweithio brydynu hefyd yn Theatr Gwynedd. Mi oedd yn job cyntaf yn syth o'r Coleg Drama yn Theatr Gwynedd, yng nghynhyrchiad cwmni Theatr Gwynedd o Enoch Hughes, y sioe gerddorol, yn 1989. Ac felly mi oedd gen, a mi oes i'n yn ôl lawer gwaith yn ystod yng ngyrfa hefyd i Theatr Gwynedd i berfformio efo cwmni Theatr Gwynedd yn bennaf, ond efo cwmni eraill hefyd. Felly mi oedd theatr yn agos iawn at yng nghalon ni, ac felly mi oedd y gwahoddiad i greu cynhyrchiad, i agor y theatr newydd sydd wedi dod i sgidiau Theatr Gwynedd fel petai yn fraint ac yn rhywbeth o'n i'n falch iawn o her, o'n i'n falch iawn ei derbyn. Hefyd pan o'n i man yn y Brifysgol, mi oedd na gynhyrchiad nodedig o law i law, addasiad John Ogwen, os dwi'n cofio'n iawn, o nofel T. Rowland Hughes, ac oedd hwnnw'n gynhyrchiad arbennig, gafodd gryn argraff yna pan o'n i yn fyfyriwr. Ac felly, pan fydd Elena Probert a fi'n trafod, wel, be ydy'r syniad yma, be fydd y ddrama fydd yn cael ei perfformio i ddathlu agoriad y theatr. Mi gofis i am y cynhyrchiad hwnnw, ac meddwl, tasan ni'n mynd yn ôl tuag at T. Rowland Hughes, wel, be well mewn gwirionedd, ond Chwalfa fel nofel, nid yn unig sydd yn glasur o nofel, ond sydd â chysylltiadau lleol amlwg iawn, a hitha wrth gwrs wedi gosod, yn y llechfain dychmygol, ond da ni gyd yn gwybod mae Bethesda, sgen T. Rowland Hughes yno, wrth gwrs, gan bod wedi, gan mai streic fawr chwarael y Penrhyn ydy cefndir y streic. Bynta hefyd, T. Rowland Hughes yn un o gyn-fyfyrwyr, os ydw i'n deall yn iawn, y Brifysgol hefyd. Ac mi oedd o'n bwysig hefyd bod ni yn dewis testyn, neu mae'r Theatr Genedlaethol yn aml iawn yn dewis testynau ac yn falch iawn o gael gwneud. Testynau sydd o ddiddordeb cenedlaethol, darna o'n hanes ni, mae'n bwysig yn yn tyb ni bod ni'n rhoi nhw ar lwyfan, i ddathlu'n hunaniaeth, i gryfhau yn hunaniaeth, i roi ymdeimlad cryf ar gyfer yn cynulleidfa ni o pwy yda ni, o le yda ni'n dod. Ni'n help garwy wrth drio meddwl i le yda ni'n mynd yn aml iawn. Felly, da ni yn trio dewis testynau cyfoes, yn trio bod chydig bach yn fwy heriol ac arbrofol, ac dyfeisgar, ac arloesol efo'r hyn da ni'n gyflwyno. Ond mae'n bwysig hefyd bod ni yn edrych ar yn hanes ni ac yn rhoi hanesion ar lwyfan sydd wedi chwarae rhan dylanwadol yn hanes ni fel pobl. Ac wrth gwrs, mae'n bwysig hefyd bod ni'n cael y balans yma'n iawn rhwng diwylliant cefn gwlad a diwylliant diwydiannol. Ac wrth gwrs, mi oedden ni'n teimlo fod y Chwalfa yn ateb naturiol rwsyd ar gyfer y gofyniad o ran cael rhywbeth oedd yn boblogaidd i naws hefyd. A'r peth mawr, y peth pwysig i ni oedd bod hwn yn gynnyrchiad poblogaidd a bod bobl yn tyrru i Pontio fel oedd pobl yn arfer tyrru i Theatr Gwynedd i weld rhai o gynnyrchiadau mawrion cwmni Theatr Gwynedd ac un hynny wrth gwrs cwmni Theatr Cymru. Felly dyna yn
nid yn fras iawn, ond yn o helaeth pam dewis chwalfa. Ac yn sicr maen nhw wedi bod yn tyrru yma hefyd dydy i weld y cynhyrchiad. Oedda ti'n sôn wan cyfeirio at yr addasiadau oedda ti dy hun wedi bod yn rhan ohonyn nhw fel perfformiwr o law i law, enw Cews ac yn y blaen, ac addasiadau felly di chwarae rhan bwysig yn dy yrfa di fel dramodydd. Fynd yn ôl at y sgript felly ta addasiad tro yma Gareth Miles. Faint o gydweithio yna felly rhyngthach chdi fel cyfarwyddwr y ddrama y cynhyrchiad a Gareth fel sgriptiwr? Eitha tipyn, mi fi o Gareth a fi'n sgwrsio dipyn mynd yn ôl a blaen. Do'n i ddim yn perfformio yn y law i law, mi nath i greu argraff yna fel gwyliwr, wrth gwrs, jyst i fod yn glir ar hwnna, gan bod fi wedi rhoi gam argraff. Ond cynhyrchiad Graham Laker oedd hwnna. Ond ia, peth cyntaf, wrth gwrs, mi oedd rhaid dewis rhywun i addasu y gwaith. Ac o'n i wedi gweithio efo Gareth Miles yn y gorffennol fel actor, a fynta wedi creu sgriptiau ro'n i wedi i perfformio. Ac felly o'n i'n edmygu fo fel awdur. Ac mi ofynis i Gareth, ac oedd o'n... Wel, o'n i'n mynd i ddweud, oedd o'n falch iawn o dderbyn y comisiwn, ond doedd o ddim deud gwir. Mi gymrodd i dipyn o berswadio arno fo. Ond mi ddoth yn diwedd, ond peth oedd mae Gareth yn sôn amdano fo yn y darn mae wedi sgwennu ar gyfer rhaglen y cynhyrchiad, oedd o'n teimlo bod y nofel yn gorffen ar ryw nodyn, chydig bach yn brydglwyfus a yn ddiobaith, fel oedd o'n i gweld ti. Ac doedd o ddim eisiau creu cynhyrchiad, oedd yn gorffen ar y nodyn hwnnw. Ac fel mae o'n dweud yn ei gyflwyniad yn y rhaglen, mi ffeindiodd o bod un o areithiau mawr sydd yna yn y nofel tu ar diwedd yn ei atgoffa fo o araith Martin Luther King. Ac mi ar hynny roi rhyw olwg newydd iddo fo ar y gwaith oedd yn ganllaw iddo fo wedyn ar gyfer yr addasiad. Mi ddion ni wrth gwrs, pan mae rhywun yn addasu nofel sydd yn neidio o fan i fan, sydd yn neidio mewn hanes yn ôl a blaen, sydd efo nifer o gymeriadau, nifer fawr o leoliadau, mae dewis adethol o blith y lleoliadau a'r cymeriadau ar heini yn eitha anodd, achos fedrwch chi'n rhoi nofel gyfan ar lwyfan, neu san ni yma rwy'r sos bob nos yn dod yn hola. Felly mi o rhaid addasu a chywasgu. Mae yna nifer o gymeriadau yma gacw wedi rhoi at ei gilydd i greu un cymeriad. Mae yna ddigwyddiadau wedi cael ei diwygio. Mae yna hefyd gymeriadau sydd yn ymddangos yn yr addasiad llwyfan nad ydyn nhw yn y nofel. Fel bod bobl yn deall y stori'n iawn, heb bod gyda ni yr amser, wrth gwrs, i fynd i ddyfnder sydd yna mewn nofel. Oedd rhaid trio roed y stori drosodd yn weddol gyflym, ac oedd Gareth yn meddwl bod o'n bwysig bod ni yn creu cymeriad o'r enw Arglwydd Llechfaen, a hefyd cymeriad mae wedi alw'n Alexander Young, sydd yn rheolwr ar y chwaral. Dydy rheini ddim yn ymddangos yn y nofel, ond maen nhw yma yn y nofel, yn yr addasiad llwyfan yn y cnawd. Iach, dyna di tasg unrhyw addaswr ydy cywasgu fel oedd ti'n ei ddeud, dewis adethol a trio ffeindio ffordd o gyflwyno'r narratif trwy gyfrwng cymeriadau, trwy gyfrwng y ddeialog ynddo. A hefyd i greu noson, achos mewn ffordd pwrpas theatr, ydy greu adloniant yn y pen draw. Adloniant wrth gwrs yn cymryd sawl ffurf, ond oedd o'n bwysig yno ni bod ni yn Gareth a fi'n cytuno bod o'n bwysig i ni gynnwys yr ysgafn yn ogystal a'r dwys. Mae yna ddigon o le i'r dwys wrth gwrs yn y pwnc yma. Ond mi oedden ni hefyd eisiau manteisio ar be oedd T. Rowland Hughes wedi gynnig i ni yn y nofel mwyn creu chydig bach o hwyl hefyd ar lwyfan. A mae hynny'n bwysig fel bod rwy'n cael y balans yn iawn. Achos os tarwch chi cynulleidfa'n rhy drwm efo rhywbeth rhy ddwys o un pen i'r llall am 2 awr a chwarter, yna mae'n gellu bod yn noson go ddiflas. Felly mi oedd yn bwysig bod ni yn cael rhychwant go eang o daith emosiynol drwy'r gwaith. Ond ti'n cyfeirio fan at y ffaith fod Gareth isio gorffan y cynhyrchiad ar nodyn fwy cadarnhaol. A
dyna sy'n digwydd, nid mod eisiau drysu rhywun sydd heb weld y cynhyrchiad eto, ond mae yna neges obeithiol iawn ar ddiwedd eich cynhyrchiad chi. Oes, ac oedd hynny yn amcan gyda ni o'r dechrau. Mae, wrth gwrs, da ni gyd yn gwybod yr hanes, mi oedd hi yn streic a flwyddiannus o ran i hamcanion yn y tymor byr. Mi achosodd i o ddefaint enbyd, wrth gwrs, a rhwygo cymdeithas, yn streicwyr a bradwyr, chwalu teuluoedd, pobl yn marw o newyn, pobl wrth edrych i mewn i'r ymchwil o'n astraeon ofnadwy am bobl yn byw ar nesaf peth i ddim go iawn, felly dim tanwydd, dim bwyd, plant yn marw, pobl yn marw o salwch am bod nhw'n methu talu am feddyginiaeth. Wrth gwrs, o'na ddim gwasanaeth iechyd na ddim yn amlwg bryd hynny. Ac felly mi fu o'na ddioddefaint mawr, rhwygo cymdeithas a cholli yn y diwedd. Colli'r frwydr ddaren nhw a gorau mynd yn ôl i'r gwaith 2 blynedd ar ôl mynd allan ar streic, neu ar ôl y cload allan fel oedd yn wreiddiol. Wedi ennill dim, ac i amodau lawer iawn gwaith na pan ddechreuodd y streic. Hynny di mae'n stori, drychinebus ar yr olwg yna. Ond o edrych yn ôl mewn hanes, drwy edrych yn ôl o heddiw fel petai ar y digwyddiad, mi allwch chi weld streic fawr Chwarel Penrhyn fel carreg filltir eithriadol bwysig yn hanes undebaeth Llafur, yn hanes hawliau gweithwyr, a hyd yn oed yn hanes protestio, yn hanes ennill hawliau yn gyffredinol. Ac wrth gwrs, mi oedd Prydain yn nyddiau yr ymerodraeth Brydeinig bryd hynny, Prydain oedd pwer mawr y byd, ac felly'n gosod esiampl rhyngwladol. Ac yn fuan iawn wedi hynny, wrth gwrs, gafon ni'r gymharol fuan wedi hynny, yr chwildro yn Rwsia ac yn y blaen. Felly mi oedd y symudiad yma, mi oedd be oedd y streic yma yn ei chynrychioli. Wel, mi ellir i weld o fel rhywbeth traffwysig. Y gallwn ni fel Cymru ac y gall pobl fel Dyffryn Ogwen fod yn eithriadol falch ohono, anodd dweud hynny dwi'n gwybod, ond o'n i bai am yr aberth wnaeth bryd hynny a'r frwydr y buon nhw yn ei hymladd mor driw. Fe ellir gofyn y cwestiwn, tybad fydda y fath hawliau yn nyddia, a hitha'n ddyddiau mor gynnar yn hanes sosialaeth ac undebaeth Llafur, a fydda ganddo ni heddiw y fath hawliau ac yr yda ni yn ei mwynhau a'i harddel. Ac felly mae hi, drwy edrych yn ôl mewn hanes, yn neges gadarnhaol, ac gweitha y dioddefaint yn rhywbeth y dyla bobl yr ardal yma fod yn falch eithriadol ohono. Mae'n amlwg eich bod chi wedi gorfod gwneud gwaith ymchwil trylwyr iawn i'r cefndir hefyd yn ogystal ac i'r nofel. Be oedd eich ffynonella ymchwil chi felly? Yng nghefndir yn hun. Dwi'n dod o Blaenau Ffestiniog, felly dwi wedi'n rhwytho i ryw raddau yn yr diwydiant chwarel. Fes i'n gweithio mewn chwarel. Dolir? Pan o'n i'n ysgol. Ond nid dan ddeiar, ond y rhan hwnnw o'r llechwedd lle mae visitors yn mynd, nid y rhan yna lle mae rhywun efo caib ar hawl dan ddeiar. Dwi'n cael rhyw ddelwedda hwnna chdi rwan. O iawn, ni'n cael gwisgo helmet i fynd dan ddeiar, ac yn ystod gwyliau'r ha, dwi'n cofio pan o'n i'n astudio ar gyfer lefel A Cymraeg a Saesneg, dwi'n cofio darllen yn lawr yn y twneli na, yn darllen Pride and Prejudice efo lamp ar yn het fel hyn. Ac wedyn pobl unig beth o'n i'n gorau wneud, bob yna hyn, achos oedd yna rhyw daith yn mynd o dan ddeiar, lle oedd y speakers ddim yn gweithio cystal mewn un lle, ac oedd bobl ar ddiwedd yr troslais, pobl yn sefyll yn ei hynfan, a wedyn mi oedd yna rhywun yn gorau sefyll yna drwy'r amser a dweud ar ddiwedd y llais, now walk this way. Ac felly dyna'r cwbl o'n i'n ei wneud. O'n i'n darllen astudio'r lefel A, wedyn bob yna un, jyst gorau codi ar yn rhaid a dweud, now walk this way. Dyna faint o chwarelwr oedd ni. Ond hyd yn oed gweithio yn fano yn chwarel llechwadd, wrth gwrs mi oedd y tywyswyr oedd yn gweithio yna yn gyn chwarelwyr. Ac mi o'n i'n mwynhau bod o'n i cwmni nhw yn y caban yn ystod amser cinio ac amser te ac yn y blaen ac yn clywed i straeon nhw ac mwynhau diwylliant a phlethineb y caban mae rhywun yn glwad amdano wrth gwrs.
Ond wedyn yn heulu fi, chwarelwyr, rhai o'n heulu fi yng dadau. Felly mae o'n bwnc sydd yn agos iawn at yng nghalon ni. Ond wedyn, mi fi o'n i'n treulio dipyn o amser yn ardal Dyffryn Ogwen yn ystod yr cyfnod paratoi ac yn cael dwad i nabod bobl yr ardal wrth gwrs. Felly ia, mae yna rhywfaint o'r cefndir diwylliannol yna yn wybyddus i mi beth bynnag. Ond do, mi fi o'n i'n gwneud dipyn o waith ymchwil i'r streic yn benodol ac i gyfnod y streic. Mi fi o'n i'n dod yma i'r archifdy yn Mangor a Gareth yn ta wedi bod ar ymweliadau yma hefyd. Fi o'n i'n gwneud dipyn o ymchwil ar yr arwydd nid oes bradwr yn y tŷ hwn. Ac oedd hwnna'n un ogwydd diddorol, achos rhai na chi sydd wedi bod yn yr amgueddfa yn Llanberis, lle mae yna dyn does o'r cyfnod hwnnw, a'r rhes tai hwnnw, fel mae'n digwydd, wedi dod o dan y grisiau lle ges i'n magu, ond beth bynnag, mae yna un o'r tai rheini yn yr amgueddfa yn Llanberis, sydd wedi osod i fyny fel petai o yng nghyfnod y streic yn 1910. Ac mae yna arwydd yn y ffenast y fanno does, nid oes bradwr yn y tŷ hwn. Ond efo wrth siarad ynglyn â'r arwydd yma, yn ôl fel ni'n deall, does na fawr ddim o'r arwyddion yma, os o gwbl i feddwl fod na gymaint o, wel, mi oedd na jyst i 2,000 o ddynion ar streic a sôn mawr am yr arwydd yma yn y ffenestri. Ond dwi ddim yn gwybod am neb sydd yn gwybod am unrhyw un o'r arwyddion yma. Os gynnach chi'n o'r rhain yn eich atig, dwi'n siŵr nad ydi o werth dipyn o bres. Achos maen nhw beth o prin, ac oedd hynny'n beth od gen i, ac oedd rhywun yn awgrymu mi, falla mae nid ryw arwydd wedi argraffu yn unswydd oedd o, ond y bydda bobl wedi sgwennu y geiriau yma ar ddarn o lechan illa, a di roed o'n ffenast, a dyna sydd bod nhw wedi mynd ar goll i gyd. Dwi'n yn gwybod am hynny, beth bynnag, ond mae'r amgueddfa yn Llanberis wedi cael gafal ar hwnna o rwla, a dyna ni wedi defnyddio'r arwydd hwnnw wedyn yn y cynhyrchiad yma. Felly do, mi ddoth ni ar draws rhyw dalpia bach o hanes yma gacw, a mae yna dipyn o lyfrau wrth gwrs wedi cael ei sgwennu ar y streic ar y cyfnod hefyd, fi o'n i yn ymdroi yn nhw. Mae yna elfen does gymunedol gre, mae hwnnw'n rhan anatod dy diolch cynhyrchiad chi. Oedd hynny'n rhywbeth bwriadol o'r cychwyn cyntaf? Mae'r Theatr Genedlaethol wedi bod yn gwneud dipyn o waith dros yr chydig blynyddoedd dwytha yma, lle da ni wedi bod yn gweithio efo gwahanol gymunedau ar wahanol fathau o brosiectau. Ac yn amrywio y ffordd da ni'n gweithio efo cymunedau o un prosiect i'r llall. Ac oedden ni'n gweld bod yna le yn hwn, wrth bod hi'n nofel mor fawr, ac mae'r gymuned yn chwarae rhan eithriadol bwysig yn ni. Wrth gwrs, mae'r stori hun yn Chwalfa'n cael ei deud drwy lygad un teulu Edward Evans a'i blant a'i wraig. A wrth gwrs, dyna da ni wedi ddefnyddio hefyd yn y cynhyrchiad. Ond mae hi'n stori fwy nag un teulu, mae hi'n stori cymuned gyfa. Ac i greu sioe i ddathlu agoriad Theatr Newydd Sbon yn y gymuned, neu dafliad carag o'r gymuned honno yn Dyffryn Ogwen, oedden ni'n teimlo bod o'n bwysig bod ni'n nid yn unig yn denu'r gynulleidfa, denu pobl i ddod i'r gynulleidfa, ond bod ni hefyd yn rhoi cyfle i bobl leol ymddangos ar lwyfan, ochr yn ochr, ag artistiaid proffesiynol. Ac felly mi eithon ni ati i greu, os liciwch chi, gwmni y theatr lleol i fod yn rhan o'r prosiect. Ac mi wnaethon ni lawnsio'r ymgyrch fel petai i ddod o hyd i bobl leol i gymryd rhan yn y sioe mewn cyngerdd yn Capel Bethesda yn Jerusalem. Capel Jerusalem yn Bethesda. A mi ddoth na ni... Mae yna Capel Bethesda a Capel Jerusalem yn Blaenau, dyna sydd wedi'n drysu. Wedyn mi ddoth na dipyn o bobl i'r cyngerdd hwnnw, mi rothon ni sylw, mi wnaethon ni lawnsio, os liciwch chi'r ymgyrch mae i ddod o hyd i dalenta lleol. Ac wedyn mi fion ni'n cynnal clyweliadau fatha X Factor yn y capel yn Bethesda. Ac mi ddoth na dipyn golew o bobl, mi ni'n cynnal cyfweliadau yma hefyd yn Bangor, ond mi ddoth na bobl o bell ag agos. Mi ddoth na bobl leol yn amlwg o Ddyffryn Ogwen, ond mi ddoth na bobl hefyd o
o Fai Colwyn, o Ruthin, o Benllyn, o Sir Fôn. Ac felly mae'r cast cymunedol, fel da ni'n ei galw nhw, a mae nhw bron i 60 mewn nifer, wedi dod o ddalgylch go eang yn y pen draw, ac bobl o bob oed hefyd, yn bobl ifanc ac yn bobl hyn. O ran ymarferoldeb wedyn, ymarfer efo cast cymunedol, sut oedd hynny'n gweithio wedyn ta? Wel, da ni bod yn ymarfer ar gyda'r nosa. Mi wnaethon ni, wrth gwrs, mae pawb, da ni wedi gallu ymarfer y cynnyrched yma ddwy waith, wrth gwrs, fel da ni gyd yn gwybod. Felly mi wnaethon ni gychwyn ymarfer, sbel fawr yn ôl, dros flwyddyn a hanner yn ôl efo'r gymuned, ond mi wnaethon ni nôl ati hi y mis Tachwedd, a mi fuon ni'n cwrdd bob nos Fawrth, nos Ferchar, nos Iau, yn restru Capel Jerusalem, yn Selog, a wedyn mi nath y cast proffesiynol ymuno efo ni ganol mis Ionawr. Ond, wedyn, gyda'r nosa da ni'n ymarfer efo yr aelodau rheini o'r gymuned, wrth gwrs, achos mae'r bobl ifanc yn yr ysgol yn stod y dydd, a bobl sydd â swyddi, wrth gwrs, yn gweithio. Ni'n nifer o bobl wedi ymddeol hefyd yn y cast. Ac felly oedd yn haws bod ni'n ymarfer efo nhw ar gyda'r nos. A wedyn, unwaith nath y cast proffesiynol ddechrau efo ni, oedden ni'n gweithio efo'r cast proffesiynol yn ystod y dydd, a wedyn y cast cymunedol yn ymuno efo ni gyd wedyn i blethu'r holl beth at ei gilydd ar gyda'r nosa. Dwi'n wedi bod yn dipyn o ymroddi ar chwarae teg iddyn nhw, a dwi eisiau diolch iddyn nhw. Mae yna rei o'n nhw yma heddiw, yma heno rwan. Rhai nhw sydd ddim yn perfformio heno yn amlwg. Dwi eisiau diolch iddyn nhw. Mae ymroddiad nhw wedi bod yn anhygoel, a dweud y gwir. A maen nhw wedi bod yn dod yn selog iawn i'r ymarferion, ac maen nhw'n griw talentog, ac maen nhw'n gantorion, maen nhw'n actorion. Mae yna rai o'n nhw hyd yn oed yn helpu gefn llwyfan, felly da ni'n falch iawn o'i cyfraniad nhw, a fysa na ddim sioe o'n i bai amdanyn nhw. Ac i ryw radda, oes, mae gennym ni actorion proffesiynol, mi allu dweud wrth gwrs maen nhw wedi ser y sioe, ond yn dawel bach, dwi'n meddwl mae'r cast cymunedol wedi ser y sioe yma. Wrth eswm, mae gwaddol yn air pwysig yn dod iddi wedyn hefyd, dydy. Fydd na waddol o'r cynnyrchiad yma wrth gwrs efo rei allan perfformio am y tro cyntaf, heb sôn am ar lwyfan proffesiynol ac i cydweithio efo cwmni proffesiynol, actorion proffesiynol. Felly mae effaith y cynnyrchiad yma yn bellgyrhyddiol, dydy? Gobeithio, ac dyna hefyd y nod, oedden ni, mae rhai o'r cast cymunedol, wrth gwrs, a rhanna go sylweddol, rhai eraill yn aelodau o'r corws, dos am ffasiwn beth yn y theatr wrth gwrs, a yr hana bach, dim ond actorion bach. Ond maen nhw'n gwneud i'r rhan yn arbennig o dda, ac y rhai yn nhw yn cael cyfle cyntaf wrth gwrs ar y raddfa yma, a dwi'n gobeithio bydd rhai yn nhw o leia, cymaint o'n nhw'n as y bosib yn mynd yn ei blaena wedyn i ymhel mwy a drama fel maen nhw'n mynd yn hyn. Ond wrth gwrs mae yna rai hefyd sydd wedi bod yn ymhel a drama ers blynyddoedd hefyd wedi cael y cyfle i ymddangos ar lwyfan mawr fel hyn efo cwmni proffesiynol am y tro cyntaf. Mae yna un aelod o'r cast cymunedol hyd yn oed oedd yn ffilm Chwalfa, gafodd ei ffilmio yn 1962 pan oedd o yn blentyn bach ac yn chwarae rhan yr plentyn fenga yn y ffilm efo J.O. Roberts yn y prif ran. Ac mae o erbyn hyn yn aelod o'r cast cymunedol efo ni hyn yma. A beth sydd yn wych hefyd bod yna nifer fawr o bobl yn y cast cymunedol nid yn unig efo cysylltiadau amlwg a Bethesda, Dyffryn Ogwen, ond hefyd yn uniongyrchol efo'r streic. Lawar y hyn o'n nhw wedi dod ata i dweud, wel, mi oedd yn haid neu'n hen daid yn un o'r streicwyr, neu yn un o'r rhai oedd yn canu yn y chos wrth gwrs mi sefydlwyd 3 chor i fynd o gwmpas y byd i hel pres at y streic, 2 chor meibion a chor merchaid, a nifer fawr yn nhw a chysylltiad efo'r cora hefyd yn ogystal ar streicwyr. Mae un o'r bechgyn bach sydd yn yr bechgyn bach, mae'n 11, behar i mi, mae'n hen ddyn, yn y cast cymunedol, yn dod ata i ryw ddwrnod efo llun o'r cor merchaid sefydlwyd i fynd o gwmpas i hel pres, a dyma fo'n hen, dwi'n yn siŵr iawn, daid, arweinydd y cor hwnnw, a wedi dod â llun i mewn i ddangos. Da ni wedi dod ar draws hefyd bron yn ddamweiniol fel yna gysylltiadau uniongyrchol ar streic. A mae hynny'n beth braf, bod nhw hefyd yn gallu dathlu i cyfraniad i cyndeidiau hefyd fel bethau i'r ymgyrch yma. Wel, ti'n sôn am y llun hwnnw, a mae yna lyniad oes o'r cyfnod yn cael ei taflunio yn ystod y
y cynhyrchiad hefyd. Ond mae'r set i symud at y cynhyrchiad ei hun, mae'r set yn drawiadol iawn, dydy. I rhain chi sydd ddim wedi gweld hi, nhw'ch chi sylwi, mae'n anferth o set a graen y lechan i weld yn amlwg yn ei hi. Be di'r symbolaethau wedyn o ran yr set? Wel, wrth gwrs, mae'r set wedi dod o ganlyniad i sgyrsiau rhwngdda i a Cai Dyfan, yr cynllunydd set sydd wedi gwneud gwaith arbennig o dda. Oedden ni'n awyddus i gynrychioli y chwaral, ac pan mae rhywun yn edrych ar chwaral y Penrhyn, ac yn enwedig hen lyniau honni yn fwy na sut mae hi'n edrych erbyn hyn, mae hi ar ryw ffurf siap pedol, ac oedden ni'n meddwl y gallwn ni adlewyrchu hynny rwsyd ar y llwyfan. Ac wrth mae'r chwaral sydd na'n gefndir i'r holl ddigwydd, yna oedden ni'n awyddus bod hwnnw wedyn yn gefndir i'r cynhyrchiad hefyd. Ac mae o'n gynhyrchiad sydd yn symud o le i le, felly oedd rhaid ni gael set oedd yn hyblyg iawn, set lle oedd modd i ni deithio'n gyflym o un lleoliad i'r llall. A dyna dwi'n gobeithio da ni wedi llwyddo i greu.